Senina ras turang, bekas penaruhken ras penegu-negu Dibata, si bengketi me sendah pekan kebaktin keluarganta wari si pemena. Tema umum pekan kebaktin keluarganta tahun enda, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Pilipi 4 ayat 13. Tema enda jadi sada pergegeh man banta i bas masa pandemik COVID-19 enda. Si idah jine, uga meterna perubahan kegeluhen si terjadi. Piah menam lanai kita ngasup guna ngikutisa erpalasken situasina. Subuk i bas dampar kesehaten, ekonomi, pendahin, adat, kerina arus ndalani adaptasi kebiasaan baru. E maka arah sada minggu pekan kebaktin keluarga enda, ateta reh gegehna ras reh paguhna jabunta i bas ngalaken kerina kecibal enda, erkiteken kuasa si ibereken Kristus man banta. Mari dage senina ras turang, si bengketi kebaktinta, alu ras-ras kita pesikap pusuh ras perukurenta guna jumpa ras Dibatanta. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man bandu, Bapa, kerna keleng atendu, Tuhan, nandangi kegeluhen kami. Aminna gia, Tuhan, enggo ndekah, enggo lit 8 bulan ndekahna kami, Bapa, i bas kegeluhen kerna situasi pandemi COVID-19 enda, Bapa. Tuhan, ngataken kami bujur man bandu, Bapa, kerna Kam tetap mpegegehi kami, pengasup kami, Bapa, gelahna banci kami, Tuhan, ndalani kegeluhen kami, Bapa, i bas kai pe kecibalna. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi si sendah, Tuhan, atan kami guna ngelakoken pekan kebaktin keluarga kami enda, Bapa. E maka, Tuhan, Kam tetap si mereken man kami keriahen ukur, tetap kami banci ersembah ras muji gelarNdu si badia, Bapa, i bas kami menaken kebaktin pekan keluarga kami enda, Bapa, i ja, Tuhan, ilakoken kami i bas sada minggu ku lebe enda. E maka, Tuhan, mindo kami man bandu. SuruhNdu KesahNdu si Badia si ringan i bas pusuh kami, Tuhan, gelahna kami banci, Bapa, ngelakoken pekan kebaktin enda bagi si ngena ateNdu. Bujur, Tuhan, reh kami ertoto man bandu, iserahken kami man bandu kerna kebaktin pekan keluarga kami enda, Bapa, i bas gelar AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh, kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina rende alu dem keriahen i bas Kitap Ende-endenta 399, bagin si pemena ras si peduaken. Man bandu perpulungen ipindoken kami gelahna tedis kita kerina. bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Juru Selamat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat man banta i bas mentasi kegeluhenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia nemani kita genduari seh rasa lalap. Amin. Tuhan erbanca aku megegeh dingen paguh. Ia si enggo mulahi aku. Masmur 118 ayat 14. Meriah ukurta i bas penemani ras penaruhken Tuhan kegeluhenta. Mari dage radu ras kita rende nggejapken penjujuri Dibatanta i bas Kitab Ende-enden nomor 181, bagin si pemena ras si peduaken. Perpulungen kundul. Seh me paksana pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Masmur 16 ayat 1 seh ayat 11. Masmur 16 ayat 1 seh ayat 11, bagenda Kata Tuhan. Ertoto guna petetapken ukur. Masmur Daud. O Dibata, kawalilah aku. Kempak Kam ernalem aku. Ningku man Tuhan, Kam kap Tuhanku. Kerina si mehuli kualoken i bas Kam nari. Seh kal ulina bangsa Tuhan si patuh. Keriahenku si mbelin e me kap ras ia. Kalak si ngikutken dibata-dibata si deban, melala maba kesusahen man dirina jine. La aku nggit ikut muat bagin i bas kurban persembahenna. La aku nggit nembah man dibata-dibatana. O Tuhan, Kam kap kebayakenku. E maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan, erkiteken Ia kap si mabai aku. Dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, senang tendingku. Ipulahindu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengindu ia, itadingkenndu i doni kematen. Ituduhkenndu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenndu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage sipesikap ukurta guna megiken Kata Dibata ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, Dibata si mulia dingen meganjang, patut me ipersembahken kami pujin dingen kehamaten si meganjangna man baNdu, kami si meteruk enda, kawanNdu si meteruk enda Tuhan, ipetunggungkenNdu i bas paksa enda, tedis i bas mimbar enda, guna nehken kataNdu ku tengah perpulungenNdu, i bas kebaktin pekan keluarga berngi si pemena enda. E maka Kam Tuhan si ngkuasai kemahenNdu, si mpengasup ia i bas nehken kataNdu, bage pe mpengasup perpulungenNdu i bas ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami mindo man Tuhan. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi oratenta i bas berngi si pemena pekan kebaktin keluarganta, ibuat i bas kitab Pilipi 4 ayat 10 seh 13. Pilipi 4 ayat 10 seh 13, nina katana bagenda, e me kerna pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku, erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem tuhu ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe. Subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Syalom. Temanta i bas berngi si pemena, kebaktin pekan keluarganta enda e mekapken jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Janah enda ka me si jadi tema besar i bas pekan kebaktin keluarganta tahun 2020 enda. Ise akapndu la merhat jabuna paguh? Paguh ertina e mekapken megegeh. Ekonomi paguh, kesehaten paguh, kiniteken paguh, kersadan paguh. Amin pe lit si nderpa, tetap min ateta jabunta e paguh ngalakensa. Kuakap kerina kal kalak merhat jabu si ipantekina e jabu si tetap paguh. Ras berusaha kal nge kita gelah jabunta e jadi jabu si paguh. Bekerja keras gelahna ekonomi tetap stabil. Berupaya menjaga kesehatan gelah tetap megegeh kita ngayak metuanta. Kesehatenta, kinitekenta, ras kerina kai si jadi kerincuhenta, keriahenta lit i bas tengah jabunta, berusaha kal nge kita, berupaya, berjuang. Saja mungkin bas perjuangen e lit deba adi ban range-na, angkana, lit deba usahana terjeng 5, lit ka deba 8. Tapi rata-rata nge kalak merasa bahwa ia enggo berusaha, berjuang. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. I bas nats renungenta berngi enda, lit piga-piga hal si ituduhken Paulus i jenda kerna ciri-ciri paguh ningen e. Si pertama, e mekapken komitmen i bas ersada. Komitmen Paulus ersada ras Kristus, em jadi bahan pelajarenta si pertama i bas berngi enda. Kenca ia ersada ras Kristus, kai pe la ngasup nirangken Paulus e ras Kristus. E maka, i bas kitab Roma jelas nge ikatakenna, kai kin banci si nirangken kita ras keleng ate Kristus e? Kelaparankah? Ketelanjangankah? Sakit penyakit-kah? Bencana alamkah? La lit kai pe si banci nirangken kita ras ate keleng Kristus e, nina. Jadi Paulus i jenda la ngerana ngenca, tapi justru icidahkenna e i bas kegeluhenna. Padahal ban kai kin akapndu Paulus menderita? Kenca ia ngikut Kristus, justru dahin si idahikenna e mekapken meritaken Berita Si Meriah. I bas ia meritaken Berita Si Meriah, melala kal tantangen si nijadi i bas kegeluhenna. I bas kitab 2 Korinti 11 ayat 23 seh 28, ituriken Paulus i je alu jelas bahwa geluhna megati kal. Narus-narus mate. Piga kali ia igudami kalak Jahudi. Lima kali nina, dingen sekali nembas, 39 kali ia ipekpeki. Piga kali ia terombang-ambing, terdampar i bas lautan. Sada wari sada berngi ia i tengah lautan. Telu kali kapalna terdampar. Kesusahen si inanami Paulus la terjeng si ka ngenca, penjara pe megati keluar masuk ia. Nang adina inen kegeluhen Paulus, ope ia ngikutken Kristus, justru sangat bertolak belakang. Ope ia ngikutken Kristus, top, pop, kekuasanna lit, jabatenna lit, temanna melala. Duitna pasti lit, pengikutna lit. Tapi kenca ia ngikutken Kristus, kai si jadi? Megati ia, kelihen, ban la lit nakan si man pangan, la ia erduit. E maka i jenda pe iturikenna, enggo kueteh rahasiana erti kekurangen ras kelebihen, besur ras melihe, sa megati ia kelihen. Bagem kegeluhen Paulus. Megati nge ndai erteman ia, enca bage harus ka ia lawes sisada meritaken Berita Si Meriah e. Megati nge lanai lit akapna temanna. Teman sebangsana enggo rimbang ras ia. Sada kiniteken, Pekulah-kulah deba jelma e ras ia tempa. Tapi kepeken labo ersada ukurna ras Paulus. Jadi, luar biasa kai si inanami Paulus kenca ia ngikutken Kristus. Tapi komitmen Paulus la pernah undur, la pernah tergoyahken. La lit kai pe si banci nirangken Paulus ras Kristus e. Bahkan surat enda itulisken Paulus i bas penjara nari. Ia i Roma, nandangi mate, tapi e pe tetap denga gejapna, "Mbelin kal keriahenku," nina, "malem kal ateku," nina. Biasana da kam adi kalak ipenjaraken, ban salahna pe labo atena malem. Apalagi akapndu la ban salahna, seget atena si erbahan ia masuk penjara e pe akapndu. Melala nge kalak seget atena Kristus e dungna erkiteken kai, la ngadi-ngadi kesusahen e. Tapi Paulus jenda justru ngatakensa, "Mbelin kal keriahenku, malem kal ateku." Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas kegeluhen jabu e pe. Banci nge, enca kita erjabu e, melala tantangen, melala kesusahen si inanami kita. Lit nge deba enca ia erjabu harus banting tulang kerja keras. Lanai lit kai pe si sedekah enda melala bas ia. Tupung si nguda-nguda melala duitna. Tapi kenca ia erjabu, banci lanai lit kai pe. Sebab ndai jabu bapana, enda enggo jabu ras perbulangenna. Bapana melala duitna. Ma labo banci akapndu, sen papanta ndai tetap sipake i bas jabunta. Pang kita erjabu ras sekalak dilaki, ntah pe sekalak diberu si, ia mungkin la lit pendahinna, mungkin mbarenda gantengna ngenca si idah. E maka banci nge, bas jabu bapanta la pernah kita ndadap taneh, tapi enca kita erjabu e. Adi mbarenda la guling la ndadap taneh, genduari lalap harus ndadap taneh, sebab engkai? Perbulangenta e erjuma ngenca beluh. E maka, lit sada i bas ingan si ilayani kami deh kami, sirang jabu e erkiteken kai? Perbulangenna la nangkih-nangkih, la tehna kai pe dahin. Ia arah Sibolangit ah tading. Negarana andalkenna lep bapana. E maka dungna sirang, erjabu anakna bage ka. Tapi anakna ndai kepeken lebih kuat. Engkai maka lebih kuat? Ia pe erjabu ras impalna, si la tehna kai pe pendahin, adi la kin nangkih-nangkih, nangkih jering, nangkih batang tualah. Enggo icubakenna nggeluh erbinaga, tapi la ia beluh. E maka mulihken ia ku kuta, i jah me ia nggeluh, ikutken ndeharana ndai. E maka seh genduari tetap ersada ia. Jadi banci i bas perjabun e senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kai si ndube si ialami kita i bas jabu, lanai si ialami bas jabu bapanta, lanai si ialami i bas jabunta. Labo reh senangna, tapi banci reh susahna. Tapi la lit kai pe si ngasup nirangken ia ras perbulangenna ndai erkiteken kai, ntah pe ras ndeharana erkiteken kai, komitmen keersadanna la tergantung ku bas erta si lit, rupa si mejile, tapi kai, ku bas janji si enggo ibelaskenna. Bali ras Paulus, dia berpegang kepada janji Allah. Jadi, enda salah sada ciri kalak si banci jabuna paguh. Si peduaken, penghargaan ras kekelengen. Paulus lit i bas penjara, tapi kepedulin ras pe kekelengenna la ngadi. Ngasup denga ia nulis surat man perpulungen Pilipi, sebab ietehna Dibata pe labo ngadi engkelengi ia. Selama ia i penjara, perpulungen Pilipi tetap ipake Tuhan guna nampati ia. E maka labo akapna ia sekalak i bas ndalani kegeluhen amin pe i bas penjara. Perasaan sendiri e banci jadi musuh terbesar i bas kita ngalaken erbage persoalan i bas kegeluhenta enda. E banci melemahken kita. Sekalak ndehara banci merasa sendiri. Anak banci merasa sendiri. Perbulangen banci merasa sendiri i bas ngalaken perbeben kegeluhenna. E banci jadi bibit-bibit kehancuren keluarga e. Tapi uga belinna pe persoalen e senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Adi kita merasa tetap memiliki teman, Ntah uga jahatna gia enggo sibahan, uga pacikna pe ukurta, ketika kita terbentur i bas kai si lakoken kita e, lit lalap siakap teman si mendukung kita, mendukung dalam arti membenarkan apa yang kita lakukan, tapi mendukung kita supaya berubah dan berobah. Maka e kemungkinen banci jadi i bas kegeluhen si nidalani kita lebih baik. Keluarga e banci paguh, ntah ekonomina gia la paguh, tapi keersadanna banci paguh. Ekonomi yang tidak kuat, la erbansa ia hancur. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i je me perlu kal kita memiliki teman, ya, memiliki sahabat. Ntah perbulangenta gia banci jadi lanai siakap jadi teman. Si metuanta, anak-anakta, berunta, banci kap siakap lanai jadi teman. Tapi lit denga kepeken lalap isikapken Dibata teman man banta. Pendetandu, serayan gerejandu, teman-teman i bas gerejandu. Nabi Eli pernah enda musuh terbesarna sendiri. Menghadapi Ratu Isabel, la ia mbiar sitik, menghadapi 400 nabi Baal, la ia mbiar sitik kal pe. Tapi menghadapi Ratu Isabel, jem ia kiam. Bahkan ia merasa sendiri, e maka tupung ia masuk ku bas sada gua. Tunduh ngenca i je, man pe lanai ia pet. Nina ngataken, "Lanai lit temanku, aku nari ngenca," tapi kai nina Tuhan? Lit denga 12.000 nari isikapken Dibata si ndalanken sura-sura Dibata. Sada sekali enda lit sada diberu si ilayani kami. Tadingken perbulangenna ia. E maka, i bas sada paksa kuajak ia ertoto, kam ertoto ningku. I bas ertoto ndai katakenna, "Tuhan, selama ini aku merasa sendiri. Bahkan orang tuaku rasanya tidak menjadi teman lagi dalam persoalanku. Tapi Engkau ternyata mengirimkan hamba-Mu, Ibu Pendeta ini, menjadi temanku di dalam berdoa, di dalam menghadapi masalah ini." Banci ka isi jabunta pe lanai siakap jadi teman. Tapi lit denga isikapken Dibata. Perpulungen Pilipi isikapken Dibata guna nampati Paulus. Jadi, kai pe banci pake Tuhan jadi temanta guna ngalaken persoalan i bas kegeluhen enda. Si peteluken senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Paulus terampil i bas menghadapi hidup i bas kekurangen, i bas kelihen. Keterampilen Paulus enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, tentuna enda menjadi kekuatan man bana i bas mengatasi berbagai kesulitan, berbagai konflik si terjadi i bas kegeluhenna. Jadi, enggo kueteh kai ertina kelebihen, enggo kueteh ertina kai kekurangen, kai ertina kelihen, kai ertina besur. Lit keterampilenna i je, adi misalna enda nari ngenca lit man pangan, uga carana, enda kam keterampilen kap e. Bas masa pandemi enda kap ndu ya, memelala kal nge kesuliten si nialaken kita. Anak-anakta enda nari marapet akapndu, melala nilaina D. Ugalah ningen la nilaina pe D. Lo lit si ngajari ia pe, kita pe banci kalak keterampilenta ngajari ia. E maka nilai D e si rawai ka. Situhuna je dibutuhkan keterampilan sebagai orang tua kita i bas menghadapi anakta. Kata-kata kai si banci si pake man bana guna erbahansa ia pe la kecewa. Sebab nilai D e pasti enggo erbahansa ia kecewa. Bas usahanta misalna, uga usahanta si ganti PT-ta ras si deban, la ka banci. Si pertahanken si gelgel, penghasilan la mencukupi. Enda kam arah ja pe kita kerna e. Tapi adi lit keterampilenta, misalna ibu rumah tangga lah ningen, adi penghasilenta tetap, kebutuhenta arah tambahna, tentu i je ku dapur pe harus terampil kita. Adi mbarenda mungkin terpotong kita je manuk. Genduari tahu ngenca terpotong. E pe banci si olah lit keterampilenta uga ntabeh akap isi jabunta e. Mbarenda mungkin 50.000 banci si belanjaken, tapi mungkin genduari 10.000 nari ngenca banci terbelanjaken. Uga dage si ban. Adi mbarenda tertukur kita dua jenis ikan i bas sekali man, enda sekali sada jenis nari ngenca. E me keterampilan dalam mengolah keuangan, keterampilan di dalam memasak, keterampilan dalam menghadapi masalah i bas tengah-tengah jabu. Jadi, adi lit keterampilan-ta e senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, maka masalah-masalah si jadi i bas kegeluhenta pe banci sihadapi alu mehuli. E kam tandana kita teridah paguh. Si peempatken, si terakhir, Paulus terampil mempergunakan kata-kata si bijak i bas tengah-tengah kesuliten. Kata-kata senina ras turang kekelengen Yesus Kristus banci erbahansa masalah si la lit jadi lit. Arah kata-katanta e la nde lit masalah, tapi banci dungna turah masalah. Arah kata-katanta e pe banci kang masalah si lit e dungna erkitikna. Tapi banci ka reh garana. E maka kata-kata enda banci jadi bensin si mpegara persoalen, tapi pe banci kang jadi lau si mbergeh, si erbahansa api si gara nimpet. Tergantung kita mau memakai kata-kata itu bagaimana. Kata-kata e labo lit kotor, labo lit negatif. Kerina kata-kata e mehuli, tergantung i ja sipake ras kai gunana. Adina kata-kata i bas dunia kedokteran bidang kebidanen ipakendu sehari-hari i bas tengah jabu, banci saja salah. Lepa, apalagi pakendu i bas sermon masalah si labo kin soal kewanitaan misalna, banci salah lepak luar biasa, banci kalak kitik ukurna. I ja kata-kata e sipake? Penggunaan kata-kata banci erbahansa kita megegeh, banci kang erbahansa kita lemah. E maka, uga kita memakai kata-kata enda? Adi sinen i bas surat enda ndai kerina, Paulus luar biasa. Pilipi enggo kurang perhatinna igejapken Paulus. Tapi nia ngatakensa, "Labo ban la atendu mperdiateken aku, tapi kurang kin kesempatenndu." Ntah kai gia jadi bas perpulungen Pilipi, tapi Paulus mampu menempatkan kata-kata, kalak pe la megelut, ia pe banci tetap termotivasi. E maka siidah i jenda, Paulus tidak menjadi pribadi yang baper, bawa perasaan selalu, tetapi dia mampu memberikan kata-kata yang menyejukkan dan menyegarkan. Kai kuncina enda? Kuncina sada ngenca. Nina Paulus, "Erkiteken ersada ras Kristus." E maka adi ersada kita ras Kristus, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, maka paguh me kita i bas ngalaken erbage persoalen si lit i bas jabunta, maka jabunta e banci jadi berkat man nterem jelma. Ersada artina e mekapken menyatu, dikuasai kita. Nina Paulus ngatakensa, "Lanai bo aku si nggeluh, tapi Kristus si nggeluh i bas aku." Ibere Paulus, ia ikuasai Kristus, ipimpin Kristus, kehendak Kristus menjadi kehendak Paulus, labo kehendak Paulus menjadi kehendak Kristus. E maka kehendak Kristus e lah si man jadi kehendak i bas tengah-tengah jabunta, bapa nande ras anak-anak, gelah alu bage kesulitan si besar, si mbelin kuga kal pe belinna banci sialaken senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Mejuah-juah man banta, Tuhan mpengasup kita menjaga jabunta tetap jadi jabu si paguh. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Enggo igargari kami isi Pustaka Si Badiandu. KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngangkai ras makeken kataNdu enda guna kemulian Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mari radu ras kita tedis kerina. Siakuken kinitekenta rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen i bas kerina paksa dingen i bas ingan enda pe maka ninta ka dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Nusur mate jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina, e maka genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahenta, i bas Masmur 34 ayat 2 nina, Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Tupung siendesken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 445. Gundari enggo seh kita ku bas pertoton persembahen ras siapakta, mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, Bapa si lit i bas Kinirajan Surga. Enggo idengkehken kami katandu, Bapa, ras enggo ialoken kami. Tuhu-tuhu meriah ukur kami, Tuhan, i bas kami enggo ndengkehken katandu e. E maka, Tuhan, ialoken kami katandu e, guna banci, Tuhan, pergegeh man kami guna ndalani kegeluhen kami. Tuhan, reh kami ertoto man bandu. Kam tetap si mereken kiniteken si paguh man kami, gelahna kami, Bapa, nggeluh kami i bas Kristus. Aminna lit pe kesusahen, lit pe perbeben persoalen si inihadapi kami i bas kegeluhen kami, Tuhan. Ola min, Bapa, kami enda anak-anakndu, la tutus kami erkiniteken i bas jabu kami, Bapa. Kerna masa-masa pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Bapa, Kam tetap si mereken man kami kengasupen ras gegeh, gelahna kami tetap setia i bas kiniteken kami, gelahna kami banci ngikutken kai si isurakenndu, kai peratenndu man kami i bas kegeluhen kami. E maka, Tuhan, iendesken kami kerina kerna kiniteken jabu kami i bas kegeluhen kami man bandu. Bapa kami si ni Surga, kami ertoto, Bapa, kerna masa depan jabu kami. I ja pe kami ringan, Tuhan, kai pe pendahin i bas jabu, Bapa, gelahna Kam tetap si masu-masu, gelahna banci kami, Tuhan, ndalani kegeluhen kami enda guna mabai masa depan jabu kami nggeluh i bas Kristus. Bapa kami si ni Surga, kerna kesehaten kami pe, Tuhan, Kam tetap si masu-masu. Man senina turang kami, Bapa, si lit i bas kurang sehat, si lit i bas pinakiten, Tuhan si mereken man bana gegeh, Tuhan mereken man bana tambar, gelahna kai pe si enggo idalankenna guna perubatenna, Bapa, banci ia ngaloken kesehaten ras kesembuhen i bas Kam nari. Dudurken tanNdu, Bapa, dudurken tanNdu si melias enda man kami, Bapa, gelahna kami banci, Bapa, tetap lit i bas kesehaten, lit i bas kejuah-juahen, guna ndalani kegeluhen kami, gelahna kami tetap setia i bas kiniteken jabu kami man bandu. Bapa kami si ni Surga, ngendesken kami kerina Tuhan, kerna masa depan jabu kami, pendahin kami, ras kesehaten kami, ku bas tanNdu saja. Bapa kami si ni Surga, kami pe ertoto Tuhan, kerna persembahen si enggo ipepulung kami, Bapa. Pasu-pasuNdu persembahen enda, Tuhan, guna banci ipakeken gerejaNdu, Bapa, guna pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Bage ka pe, Tuhan, guna kemuliaan ras pebediaken gelarNdu arah persembahen kami enda, Bapa. AjariNdu kami tetap, Tuhan, guna mereken persembahen si merimna bagi si ngena ateNdu ku adep-adepenNdu. Bujur, Tuhan, kami pe ertoto kerna bangsa ras negara kami. Tuhan, ietehNdu, Bapa, gua kerna bangsa ras negara kami i bas genduari enda, Bapa. Tuhu-tuhu, Tuhan, igejapken kami kerna pemimpin kami, Tuhan. Kam tetap si mereken pasu-pasu man bana, iberekenNdu kepentaren man bana, Bapa, gelahna banci ia guna memimpin negara ras bangsa kami enda, Tuhan, bagi si ngena ateNdu nggeluh ras erkiniteken man bandu. Kami pe ertoto, Bapa, kerna bangsa ras negara kami enda, Tuhan, khususna, Bapa, Provinsi Sumatera enda, Bapa. I ja, Tuhan, i bas tanggal 9 Desember 2020 enda, Bapa, rencana pemerintahen kami, Tuhan, guna ngelakoken pilkada, Bapa. E maka, Tuhan, tuhu-tuhu iserahken kami man bandu kerna rencana pilkada tanggal 9 Desember 2020 enda, Tuhan, ku bas tanNdu saja. Kam, Tuhan, si mereken kai si niperluken i bas pilkada enda, Bapa. Bage ka pe, Tuhan, kami selaku warga negara, Tuhan tetap si mereken man kami kesadaren guna banci kami, Tuhan, ikut muat bagin ndalanken mendukung kelancaren pilkada enda i bas waktuna, Bapa. Bujur, Tuhan, iendesken kami kerina kerna kegeluhen bangsa ras negara, bage pe warga negara enda, bangsa Indonesia enda, Tuhan, ku bas tanNdu saja. Bujur, Bapa, reh kami ertoto ras ersembah man bandu, i bas gelar AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari perpulungen asa bancina kita tedis. Ndungi kebaktinta enda, mari ras kita rende guna mpeteguhi kinitekenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 413, bagin si pemena ras si peduaken. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, si jadi gegehndu mentasi kerina kegeluhenndu. Ola mbiar, sabap Aku kap ras kam. Aku kap Dibatandu, e maka ola atendu aru. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh. Kukawali kam, janah Kukelinini pe. Amin.